11. Sábado 11, si mal no recuerdo. Así que el sábado 11, después del 2, el sábado 11 nos volvemos a encontrar. Tenemos una sorpresa para el sábado 11, ¿no? Y sí, Tenemos, como todos no saben los que normalmente... Tenemos un invitado especial a compartir el día 11, así que no falten. Como siempre, lo más importante va a estar, es el Señor el que va a estar, Amén. El Espíritu Santo va a estar. Pero bueno, va a venir alguien a compartir la palabra con nosotros, un invitado sorpresa. Así Sí, que, bueno. como nos dijo, arreglábamos hoy, entonces digo, bueno... Hoy arreglamos, así que también es sorpresa para nosotros. Así que bueno, bien. Bueno. Después les contamos, hacemos fotito y no todo. le vamos a chusmear, así que el que quiere saber quién es, que venga. Sí. Esta noche tenemos una hermosa palabra para compartir. Cuando hablábamos con Walter acerca de esta palabra, al principio me generaba un montón de cosas, ¿no? Y ahora ya van a saber por qué. Y después, entendiendo que el Señor es el que hace todas las cosas, decía, qué lindo, ¿no? Como uno va descubriendo en la Biblia, a pesar de haber leído 1000 veces quizás los mismos pasajes, es el momento de cada uno, es la situación. Y queremos compartir esto que fue para nosotros algo lindo durante toda la semana. Dice Juan capítulo 9, versículo 1, mientras caminaba Jesús vio a un hombre que era ciego de nacimiento. Rabí, ¿por qué nació ciego este hombre?, le preguntaron sus discípulos. ¿Fue por sus propios pecados o por lo de sus padres? No fue por sus pecados, ni tampoco por lo de sus padres, contestó Jesús. Nació ciego para que todos vieran el poder de Dios en él. Debemos llevarlo a cabo cuanto antes las tareas que nos encargó Él, el que nos envió. Pronto viene la noche, cuando nadie puede trabajar, pero mientras estoy aquí en el mundo, yo soy la luz del mundo. Amén. Amén. Y la parte que me enamora de este pasaje es donde dice, mientras caminaba, Jesús vio un ciego. Como que él iba pasando, lo vio y a partir de ahí arranca esa historia, ¿no? Que 2 líneas más abajo cuenta de que él hasta sabía el porqué de su ceguera. Y yo pensaba en nosotros, ¿cuántos de los que estamos acá conocimos de grandes al Señor? A ver, levanten la mano, me encantaría saber, es una estadística de grandes, mayores de 20 años, 18, a ver, son pocos, ¿eh? Los demás todos están de la iglesia. Todos viejitos. Javier, ¿vos también? Ah, mira, bien. Desde el principio de los tiempos, Caminaban con los apóstoles. Caminaba con los apóstoles, Javier, bueno. Sí. Mientras caminaba Jesús, vio a ese ciego. Y qué lindo que es cuando el Señor nos encuentra. Yo no sé si estuvieron mirando las noticias de esta chica Noelia de España. ¿Vieron las noticias? Yo les cuento que no sigo redes sociales de ningún canal de noticias, tampoco salí de todo. Digo, bueno, lo importante me voy a enterar, porque todo muy amarillista, el que no le ahorcan, todo era demasiado así. Dije, bueno, esto no me hace bien, no sigo nada. Pero de golpe empecé a ver que las redes cristianas comenzaron a hablar de Noelia. Y solamente pude escuchar un pedacito en la última entrevista que le hicieron a esta chica 4 días antes de la muerte programada por ella misma. Y ahí todos los cristianos, ¿no? Que siempre hay una oportunidad y todo, ¿no? Obviamente que sí, obviamente que ya no se puede hacer nada por lo que ya no se puede hacer, y sabemos que lo único que no tiene solución es la muerte. La chica había sido violada en reiteradas veces y eso la llevó a intentar quitarse la vida, se tiró de un 5º piso, no murió, quedó paralizada, digamos, de la cintura para abajo, no contenía los esfínteres y qué sé yo, y entonces ella solicitó la eutanasia en España. Y lo más raro de la situación es que la madre la acompañaba.
y no quise tampoco interiorizarme tanto más, porque obviamente entiendo la situación de la chica, ¿no? Emocional. Y mediante el padre que intervino con la justicia, durante 2 años se postergó la muerte de ella. Y es inevitable, así como todos los que publicaban acerca de Noelia, es pensar qué hacemos nosotros, que nos encanta venir, y me encanta, y la iglesia tiene que estar hermosa, preparada, se limpia, a las 6 de la tarde se arman las sillas, pensamos quiénes van a, toda una organización para los que no saben, quién va a sacar la foto, quién va a escribir las letras, qué se va a cantar, se juntan a ensayar. Se ve que se arregló el baño de las mujeres porque estaba perdiendo. Y Jesús ya nos vio como vio a aquel ciego. Y Él nos da una oportunidad de elegir siempre volver. Y no solamente de siempre volver al lugar donde nos podemos encontrar con Él, sino siempre compartir la palabra que nos fue entregada a nosotros con otros. Quizás hay muchas personas como ellas, como esta chica, escondida en una situación que no la puede resolver. Porque ella cuenta que ella lo único que quería era morirse porque no podía convivir con lo que ella estaba viviendo. Pero para los que conocimos de grandes al Señor, y por eso preguntaba, sabemos que el Señor nos atropella, nos atraviesa. Cuando llega a nuestras vidas, como llegó a la vida de aquel ciego, no era alguien más para Él, Él sabía quién era y se encontró con Él en el camino. ¿Me la dejaste introducida? ¿Sabes qué? Algo que leía yo, que bueno, a Carolina tiene su parte que le atrapa, ¿no? Y yo pensaba en algo mientras estaba ahí parado acerca del comienzo de este pasaje también. Y obviamente tiene que ver con ese encuentro de Jesús con el ciego. Yo pensaba, ¿no?, en que Jesús no entabló ningún tipo de diálogo con este hombre. Y él ya sabía que era ciego y era ciego de nacimiento. Y me llama la atención la pregunta de los discípulos, ¿no? Y es como que en algún punto creo que ese corazón humano de discípulo está siempre presente en nosotros, ¿no? Y ellos estaban interesados en saber quién era el que había pecado. ¿Quién pecó? ¿Pecó él? ¿El ciego pecó? ¿O pecaron sus padres? Digo, ¿cuál es la relevancia? Cuando Jesús, obviamente que sabía cuál era la respuesta, y esto tiene una enseñanza para nosotros, ¿no? Pero muchas veces pensar en que nuestro interés está puesto en el resultado, pero queriendo conocer quién es el que provocó el problema. ¿Cuándo saber quién provoca un problema lo puede solucionar? Realmente muy pocas veces. Y Jesús, muy asertivo, le dijo: chicos, tranquilícense. No es que haya pecado él, ni es que hayan pecado sus padres. Y esto nos deja muchas enseñanzas. Saber de que, por ejemplo, el pecado ocasiona problemas y es una realidad, y lo sabemos. Por eso Dios mismo te dice: no peques, nos da mandamientos, nos da leyes, estatutos de amor para poder tener una vida sana, de sanidad emocional, mental, física. Y no es un dato menor, porque más adelante lo vamos a volver a retomar, pero sí es importante saber que todo esto transcurre mientras un hombre estaba absolutamente ciego. Si puedes cerrar tus ojos, quizás ahí un par de segundos, y tratar de escuchar solamente mi voz, es como que vas a perder gran parte del diálogo si no me ves gesticular, llevar mis manos, pero sí vas a poder escuchar lo que yo digo. Y un poco de eso queremos hablar en esta noche, acerca de los sonidos.
¿Por qué nació ciego? Era la pregunta de los discípulos y decía, bueno, Walter, ¿qué tiene que ver? O sea, ¿qué hace? ¿Cuál es la diferencia? Sabiendo que caminaban con Jesús, el Jesús que hacía milagros. Está bien para aprender, digamos, para orar, como solemos decir en el mundo cristiano, ¿no? Pero yo le decía a Walter, si habla de un hombre ciego, porque la respuesta de Jesús fue que él era ciego, no por pecado de nadie, sino para que Dios se glorificara. Era un hombre, si era un hombre, consideramos que en la cultura judía más o menos, según yo, ¿no? Porque dice la Biblia que entraron a la tierra prometida los que tenían menos de 20 años, ¿no? Supongo que a partir de 20 años ya serían considerados hombres. ¿Están de acuerdo? Entonces este hombre tenía 20 años de ser ciego para que llegara ese momento, se cruzara con Jesús y Dios se pudiera glorificar en su vida. Y yo pensaba en las cosas que nos pasan a nosotros, ¿no? Que le tratamos de encontrar el qué hice, por qué decisión tomé mal, y la que tomé mal, vamos tratando de encadenar para atrás, para adelante, las personas que estaban alrededor, si oré mucho, oré poco, faltó, sobró, qué hice, qué no hice, me fui, me quedé. 20 años de ceguera con el único propósito, y era para que Dios se glorifique. Y hablábamos de este hombre como el poseedor de alguna manera de esta situación, ¿no? Y él escuchaba solamente los sonidos, y decíamos los ciegos. Bueno, y antes de cerrar la historia, quiero que estés tranquilo, que si llevas 20 años con alguna situación, probablemente sea para que solamente Dios se glorifique en tu vida, amén. Amén. Y pueda ser de testimonio de que a pesar del tiempo fuiste parte de un propósito mayor, amén. Amén. Los ciegos desarrollan otras habilidades, así como los sordos también. En un momento de mi vida trabajé con chicos sordos y ellos desarrollan como una habilidad muy grande para entender el lenguaje corporal de todo el mundo. Pueden estar en un lugar muy grande y saber quién está cómo, por cómo se va moviendo la gente, las gesticulaciones y todo. Y capaz que uno dice, mira, ni me di cuenta. Este hombre que estaba ciego había desarrollado, obviamente, por la necesidad que tenía, la parte auditiva. Él podía escuchar seguramente no solo lo que nosotros podemos escuchar como naturalmente, sino en todo el espacio. Bueno, nosotros creo que he contado, nosotros teníamos un compañero en el Instituto Bíblico que era contemporáneo nuestro, no era compañero de ninguno de los dos, pero él se manejaba con una calidad, encima el instituto tiene, todo es escaleras, poco, o sea, un patio encima así como bastante con cosas, con caminitos, y después eran 4 escaleras para que él llegara a sus habitaciones, y después para las aulas también por lo menos 2, 3 escaleras tenía que subir. Ni un problema absolutamente, él iba escuchando y él iba tocando con su palito, digamos, y los chicos obviamente que le ayudaban, sus amigos, y se manejaba completamente. Pero él, para hacer las tareas, tenía una computadora. En ese momento era súper moderno, cuando no existían esas cosas. Él ya tenía un programa donde él se ponía los auriculares, digamos, y podía hacer todas las tareas. Él le dictaba a la computadora escribía, qué sé yo. Y bueno, y era muy habilidoso en ese sentido. Y de eso, fíjate lo que dice más adelante en el capítulo 9. En el siguiente versículo dice, luego escupió en el suelo. ¿Sabes qué? Hay sonidos que estuvimos buscando en la Biblia que en algún punto tienen como un antagonismo, ¿no? Y para nosotros son relevantes y, bueno, algunos de ellos los quisimos traer acá para poder compartir como más rápidamente. Y el primer como sonido de alguna forma que a mí puntualmente me gusta escuchar o leer, mejor dicho, eso es lo que lo tenías vos, ¿no? ¿Puede ser? El silbido apacible de Elías. Hay una historia muy linda en la Biblia que habla de Elías, donde él estaba corriendo detrás de una amenaza, digamos, de Jezabel, que ese es el antagónico, ¿no? El sonido de
Si lo pudiéramos llevar, el sonido del Señor era el sonido apacible, el silbido apacible, y ahí encontró Elías la presencia del Señor. Y por otro lado teníamos la amenaza de Jezabel. También tenemos otro sonido que se lee en la Biblia, y es la voz de Dios en el momento del bautismo de Jesús. Vieron que hay como un estruendo y dice: este es mi Hijo amado, en quien tengo complacencia. Y decíamos, y por otro lado, otro sonido que se escuchaba era el de los fariseos, los que querían desacreditar a Jesús como el Mesías. Siempre vamos a encontrar, pensábamos nosotros, como dos sonidos antagonistas, ¿no? Por un lado teníamos el sonido apacible, donde Dios lo atrapa a Elías, ¿no? Huyendo en una cueva. Y es un sonido que liberta. Era un silbo apacible. Y Elías pudo entender que ese sonido provenía de parte de Dios. Pero él venía escapándose de otro sonido, el sonido de la amenaza de una mujer, Jezabel. Y así encontramos en la Biblia sonidos antagonistas. Yo pensaba en otro, por ejemplo, el sonido del shofar en Jericó. El sonido del shofar en Jericó era un sonido de guerra que Dios usa para poder derribar muros, para poder avanzar. Es un sonido de fe. Y el pueblo, cuando escuchaba el sonido del shofar, automáticamente se ponían en pie de guerra. Eran sonidos que la gente los tenía como instalados en su persona y podían entender cuando Dios estaba hablando a través de qué sonidos. Y así también tenía un antagonismo. Y por ejemplo, encontré a Jesús diciéndole a los discípulos: ¿por qué temen? ¿Qué les pasa? Y es que ellos estaban escuchando los vientos y el mar, y dice que Jesús se levanta y le dice: hombres de poca fe. El sonido del shofar avivaba la fe en el pueblo, pero el sonido quizá del viento, de las olas, de los problemas, nos hacen menguar la fe. O sea, hay sonidos que son protagonistas junto con Dios en nuestra vida, y hay sonidos antagonistas. Tenemos otro, mirá, escuchá este. El rugido del enemigo, 1 de Pedro 5:8, que dice que el diablo anda como león rugiente. O sea, el diablo anda como león rugiente, haciendo una imitación del león de la tribu de Jehová, de Oseas capítulo 11, versos 10 y 12, dice: como ruge el león, así rugiré, y ustedes me oirán y obedecerán. O sea, hay un sonido genuino que es el sonido de Dios, el león de la tribu de Judá. Y hay también un sonido del león rugiente. Son distintos, porque uno ruge como llamando a sus cachorros, dice Oseas, y el otro buscando una presa. Hay que estar atentos al sonido correcto. Amén, dice la palabra. Luego escupió en el suelo, hizo lodo con la saliva y lo untó en los ojos del ciego. Amén. Cuando hablábamos de esta parte decía, a mí la verdad que le escuchaba a Walter encima a relatar lo que pudo haber sido eso del escupir y hacer barro, ¿no? Con la saliva. Pero era Jesús. Soy media así como que ya tiendo vamos a hacer una estadística acá, ¿no? Carolina estaba que no quería predicar, me decía: no, porque el tema de la escupida. Bueno, ¿cuántos quisieran que Jesús les escupa hoy? Ay, Jesús. Ay, Jesús. Levante su mano si quiere un escupitajo de Jesús. Por el milagro, todo sea por el milagro. Mira, lo que sea, pero que me escupa Jesús, ya no me baño, más en no sé cuántos años. Tomamos este milagro de Jesús con la saliva, pero les cuento les cuento, habrán leído, ¿no? Pero
el más distinto, vamos a decir, de Jesús, es el que escupe y le toca la lengua. Digo, ay, no, ese sí que... Por favor. Bueno, pero dice, vamos con este. Dice, ¿qué hizo Jesús? Dice, escupió en el suelo, hizo lodo con la saliva y lo untó en los ojos del ciego. Bueno, ahora un ratito. Digo, vos yo. Las mujeres... Se nota quién manda en casa. Claro. Dale vos. O no, que llega un momento en las que estamos casadas, qué sé yo, amigos quizás también, que llega un momento de decir, no podés estar escupiendo de esa manera, ¿no? Depende. A los hombres digo, ¿no? Depende. Porque no es que escupen así como delicadamente, ¿no? ¿Cómo hacen un...? ¡Qué horror!, ¿no? Pues yo digo, bueno, está bien una vez que ya está, ¿viste? Pero toda así como que da impresión. Pero bueno, como era Jesús... Carolina está diciendo esto porque no vayan a pensar de que ya ando... Mirá, allá, dale. Hay una etapa en la vida del hombre que el hombre va por la calle y va haciendo puntería. ¿Es cierto o no es cierto? Pero es una etapa, no dura toda la vida. Que el hombre hace puntería, que le tiene que pegar a determinadas cosas. Nosotros hacíamos competencia. Allá por allá, Mariano, Rubén me ganaban lejos. Ellos hacían más ruido, digamos. Eran bárbaros. Pero acá, lo que quiero, vamos al milagro en sí, ¿no? Quiero que piensen en esto. Ustedes cierren los ojos. ¿Alguien tiene los ojos abiertos? Bueno, escuchen. Siguiente segundo. Listo, no, ya está. Siguiente segundo sienten que una llovizna le va. Bueno, dicho graciosamente, este hombre ciego, ese sonido lo escuchaba muchas veces al día. Muchísimas veces al día. ¿Saben por qué? Porque en la cultura judía, básicamente, en el contexto bíblico del Medio Oriente, escupir era una expresión de humillación, era una expresión de desprecio, era una expresión de rechazo social, de exclusión. O sea que, si ustedes buscan, porque veo que usted busca algo en la red y después le rebota, pero millones de mensajes. Bueno, yo puse judíos escupiendo, imagínense. Después me llovían en Instagram, hacían cola los judíos para escupir. Escupen todo, se escupen entre ellos, escupen a la gente lisiada. ¿Por qué? Porque ellos consideran que están inmundos, ¿sí? Y son de otra calidad de vida, de otra clase de vida, clase social. Y esta gente, bajo estas situaciones como este hombre, con ya 18, 20 años, algunos dicen 16, 17, 18, 20 años, había escuchado ese sonido una y otra vez. Y hay personas que quizás no están escuchando ese sonido, pero hay reiteraciones, sonidos reiterativos, frases reiterativas sobre su vida, y la vienen escuchando o la escucharon muchísimas veces. Y esas frases producen trauma. A los morochos, ¿cuántas veces le habremos dicho? Negros, ¿sí? A los blancos, polaco, al flaco, flaco, al gordo, gordo, al alto, alto, al bajo, bajo, pero siempre utilizando por ahí esa despección, ¿no es cierto? El rechazo, el no sos igual. Bueno, este hombre venía hace 18 años soportando la ceguera y la exclusión, los escupitajos. Habrá escuchado los sonidos más aberrantes que podrías haber escuchado. Carolina me decía, ay, por Dios, yo no puedo ni pensar en eso. O sea, este hombre lo vivía a diario. Vivía esa exclusión, vivía ese rechazo. Y de golpe, en medio de la escena, aparece un hombre sin previo aviso. Y juntó saliva.
y hizo lo más maravilloso que un hombre puede hacer por otro. Lo que Dios puede hacer por tu vida. Entró hasta el mismo trauma. Entró hasta el mismo lugar de rechazo. Entró hasta esta misma frase. Y empezó a trabajar en el corazón de ese hombre. El escupir era símbolo de desprecio o maldición. Y Jesús usa esa expresión de humillación para hacer un milagro. Por eso el título de nuestra palabra hoy es El sonido del milagro. Y más adelante les decía, las situaciones que están pasando en nuestras vidas muchas veces tienen que ver con ese momento, el esperar esa situación. Y sin dudas, como decía Walter recién, qué pobre persona, ¿no? Ya el haber pasado por tantas veces. De hecho, conocemos la gente que está por ahí en la calle. Ahora ya no se ven tantos, pero antes había un hombre que se llamaba Trapito, no sé si lo recuerdan. Él estaba siempre por la Valle y Centenario, y donde vivía mi abuela, después vivíamos nosotros también. Era una persona que estaba acostumbrada a que algunos le daban de comer, le daban plata, pero muchos se reían, le trataban con desprecio. Entonces ya era parte de su cotidianeidad el recibir el desprecio. Entonces él no iba a esperar jamás un milagro. Encima ciego, no sé si estaría al tanto de quién era Jesús. Pero lo que sí él estuvo en el momento justo, indicado para haberse encontrado con el Señor. Dice que el Señor le dice, hizo lodo con la saliva, lo untó en los ojos del ciego y le dijo, ve a lavarte en el estanque de Siloé, que significa enviado. Entonces el hombre se fue, se lavó y regresó viendo. Sus vecinos y otros que lo conocían como un pordiosero ciego que se preguntaban, ¿no es ese el hombre que solía sentarse a mendigar? Algunos decían que sí, otros decían que no. Solo se les parece. Y más adelante hay todo un relato que hace con los fariseos y le preguntan, ¿es Jesús? Bueno, y él le dice, ustedes no saben, Dios no escucha a un pecador. Solamente una persona que está bien con Dios puede hacer milagros. Entonces, lo importante es que sepamos que, como decía Walter, nosotros podemos tener sonidos en nuestras vidas, no solamente sonidos, sino palabras que también obviamente son sonidos, y esos pueden ser transformados por el Señor. Hace poco hablaba con una persona que me decía, cuando esta persona me dijo esta palabra, como un botón, porque parecía algo simple, fue como un botón que tocó y exploté. Y eso tenía que ver con su pasado, con las cosas que había vivido. Bueno, de esos sonidos nosotros te hablamos, esos son los sonidos que el Señor quiere transformar en milagros. ¿Sabés que hay muchos sonidos que producen marcas en nuestro corazón, marcas en nuestra vida? Yo estuve buscando algunos de ellos, algunos son simpáticos, otros por ahí no tanto. Dice el frenazo y el choque de algo metálico, un grito de terror, alarmas de catástrofe, el chirrido de las uñas en una pizarra, un globo, el despertador de determinados teléfonos, el ruido de alguien masticando chicle. Eso están ahí en el top 10, para los que dice masticando chicle con boca abierta. Por las dudas le digo a los chicos que tienen chicle. El vidrio rompiéndose de noche en un lugar donde tendría que ser un lugar seguro, una casa. Una manija de puerta que no tengo yo en mi habitación, pero bueno, gloria a Dios. Manija de puerta intentándose abrir, trac, trac. Ya me evité un sonido catastrófico. Pasos en el piso superior. Ay, ay, ay. Humberto, ahí en tu techo. Sonidos traumáticos, conocidos como flashbacks. Sonidos que el son del cerebro asocia con un evento horrible. Canciones que nos remontan a etapas, tiempos, lugares, hechos, situaciones, rupturas, separaciones,
momentos difíciles de nuestra vida, fuegos artificiales, petardos. El sonido de la agresión social está entre los principales. El sonido de la agresión social, la humillación, el descontrol, portazos violentos, voz y grito distorsionada, y me llamó la atención este último, silencios prolongados y tensos, luego de una discusión. El sonido del silencio después de una discusión está entre los más traumatizantes que se albergan en nuestra mente, en nuestro corazón. Y es... ¿Querés seguir algo más? Y es ahí donde quería entrar Jesús. Exactamente a ese lugar. A ese lugar. Yo pensaba en esto como para poder cerrar esta historia. El Señor usa absolutamente todos sus recursos para poder entrar a tu mente o a la mente y al corazón de aquellos que le dan la facultad. Pero existen dos alternativas. Una es la que le pasa a muchas personas, y de hecho muchas personas en las cuales estuvo Jesús. Que Él trató el pecado en una forma superficial. Vete y no peques más. No andó en el pecado. Y acá es donde cobra connotación lo que le preguntan sus discípulos. ¿Quién pecó, Señor? ¿Pecó él? ¿Pecó Joel? ¿O pecaron los padres de Joel? Jesús simplemente, cuando Joel se acerca al Señor, le dice: tus pecados te son perdonados, vete y no peques más. Porque la persona es la que le da la autoridad a Dios, al Señor, para tratar sus faltas, para tratar sus situaciones personales. Somos nosotros los que condicionamos la obra del Espíritu de Dios. Entonces, por un lado, vamos a tener a personas que están siempre buscando la superficialidad. Quiero saber quién pecó. Quiero saber cómo pecamos. Quiero saber por qué pecó. Quiero saber, hay la parte superficial. Son personas que nadan en la superficie y por experiencia, te tengo que decir que las personas que nadan en esa superficie nadan toda la vida, quizá peleando con los mismos pecados, con las mismas situaciones. Porque sobre el efecto quieren trabajar sobre la ceguera. Quiero que me sane, Señor, porque estoy ciego y ese es mi problema. Señor, quiero que sanes mi economía, porque si sanás mi economía va a estar todo bien. Señor, yo necesito ropa para ir a la iglesia. Yo necesito un trabajo, Señor, porque si tengo el trabajo va a estar todo bien. Y cada vez que escucho eso, escucho la voz de los discípulos. ¿Quién pecó? O sea, superficiales. No nos interesa arrancar de raíz el problema. Nos interesa la superficialidad, lo que la gente puede ver. Si la gente me ve de determinada forma, está todo bien. Está todo bien. ¿Sí? Está todo bien. No, el pastor está bien. Está todo bien. Se lo ve bien. No, pero no renguea. Está todo bien, ¿no? Y salís y te morís de un infarto en la calle. Pero si estaba todo bien. ¿Qué pasó? ¿Cómo pasó eso? ¿Quién pecó? ¿Él o sus padres? ¿Se entiende? Nosotros miramos en ese plano tan banal muchas veces, de si podemos ver o no podemos ver.
Estamos interesados en la añadidura. No, venir a la iglesia no es buscar la añadidura. No es buscar simplemente nuestro bienestar. El Señor está preparando el sonido que va a talar en tu alma. Una voz, una palabra que tiene que entrar a tallar ahí en lo más profundo. Este hombre no solucionaba su vida con solamente curarle la ceguera. Este era un hombre que estaba traumado, tenía traumas porque había sido abusado verbalmente, despreciado toda su vida. ¿O acaso ustedes no vieron una persona que tiene necesidad monetaria y de golpe se le soluciona la cuestión monetaria y al otro día se vuelve un engreído? O sea, mirá, ¿y ahora quién le toca a este? Mirá, ahora tiene plata, el fulano tiene plata. ¿Quién le toca? ¿Cómo se pone? ¿Cómo se puso? Y es que realmente siempre fue así. La vista a este hombre le dio una virtud, fue una herramienta, fue una bendición para la vida de este hombre. Pero la verdadera bendición para este hombre fue que Jesús haya escupido y haya transformado el emblema que para este hombre era ser detestable. Lo transformó en algo en el cual él el resto de su vida se iba a acordar como uno de los sonidos más hermosos. ¿Ustedes qué piensan? ¿Cómo este hombre podría haber arrancado el relato para contarle a sus hijos que él recobró la vista cuando se encontró con el creador del universo? ¿Cómo arrancaría? Arrancaría desde la ceguera. Yo no podía ver y escuché ese sonido que tantas veces me perjudicó, que tantas veces me apartó de la gente. En ese momento Jesús le dijo, nunca más ese sonido va a ser igual para tu vida. A partir de hoy ese sonido va a cobrar un valor distinto. Y Jesús escupió en la tierra y trabajó con el lodo, como en el Génesis. ¿De dónde habrá sacado agua Dios para hacer a Adán y a Eva? Y empezó a trabajar el alfarero haciendo lodo. Y empezó a trabajar y puso su saliva junto con la tierra en los ojos de este hombre. El alfarero quiere trabajar en tu vida. Quiere trabajar con tus traumas, con tus presiones, con tus quebrantos, con tus rechazos. Y es que hay veces, como decía Carolina, si estás ciego hace 20 años, tranquilo. Lo importante es que sepas dónde tenés que dejar entrar al Espíritu Santo. Amén. ¿Cuál fue el momento en el cual empezaste a fallar, empezaste a quebrar y quebraste una vez y quebraste dos y quebraste tres y querés salir y no podés y querés dejar y querés poder ver y no podés y lo haces por tus propios medios y una y otra y otra y otra vez? Pero un día, en esa búsqueda te vas a encontrar con el Rey de Reyes, con el Señor de Señores. Y Él va a tratar desde lo más íntimo, va a tratar de adentro hacia afuera, una vez y no más. Vos elegís, yo elijo. El Señor mete su mano y arranca todo, pero todo, porque cuando el Señor arranca y transforma y lo hace bien una sola vez. O por etapas. Bueno, Señor, mirá esto. Bueno, Señor, mirá mañana lo otro. Bueno, Señor. Y empezábamos así a fetear por capas, ¿viste? Y parece que no termina más. ¡Ay, otra vez, Señor! Sí, otra vez. Y vos sabés a dónde va el Señor, pero está cerrado. No querés
no querés dar el brazo a torcer porque el orgullo muchas veces no permite que ni siquiera el Espíritu Santo pueda entrar a esas áreas de la vida que Él necesita entrar para sanar nuestro corazón. Este hombre, por su situación, por su condición, era un pordiosero que mendigaba, así lo conocían. Y en ese momento ese sonido cambió su historia para siempre. Cuando el Señor llega a nuestras vidas, como a esta persona le devolvió la vista para que tuviera una herramienta para salir adelante, Él también hace esas cosas. Decía Walter, no solamente es la superficialidad, y hablábamos unos viernes atrás que el Evangelio no se trata de venir a buscar lo que nosotros queremos solamente, no es una tarjeta de crédito el Señor, que esto es lo que quiero hoy, mañana le pido otra cosa y como que no se paga nada, dijo Martina, es todo con tarjeta de crédito, no se paga nada. Usar la tarjeta. Usar la tarjeta, mamá, no se paga nada. No es así. El Evangelio y el cruzarte con el Señor se trata justamente de entrar a ese lugar donde te impiden, o lo que te impide, estar cerca del Espíritu Santo, estar cerca del Señor. Porque la relación con el Espíritu Santo se construye todos los días. Pero vos podés decir, creer estar con el Señor y no estar nada, porque la superficialidad te lleva a eso. Para cerrar, quiero que te acuerdes que Jesús te conoce, Él te vio y Él sabe tu historia. No es una casualidad que estés, no se trata de que justamente viniste hoy, ni de que hace tantos años estás en el Evangelio. Él sabe tu historia y Él sabe cuándo se va a glorificar. Y Él quiere entrar a tu vida y sanar esa historia que tenés por ahí hasta olvidada, o quizás, tengo tantos años, ya le entregué todo al Señor, yo estoy seguro de que no hay nada. ¿Vieron que uno dice, yo estoy seguro ya que no hay nada? Y siempre hay algo. Y ese algo quizás es lo que no te permite llegar a el siguiente lugar. ¿Por qué a veces pensamos que las cosas no nos salen, las situaciones no se dan, siempre estamos empantanados en el mismo lugar? Yo le digo a Walter, tenemos que orar de esta forma, Señor, levanto la mirada hacia el horizonte, hacia adelante, hacia donde tenés ese propósito mayor para nosotros. Porque si no nos pasamos orando de, ay Señor, como decía, ¿no? Sana mi economía, dame lo que me falta, quiero algo mejor. Y es todo por acá nomás. Pero el Señor tiene un propósito mayor para nosotros. Amén. Pero para llegar hacia allá tenés que dejar de mirar acá. Y para dejar de mirar acá, tiene que haber un sonido que se convierta en milagro. Que dejes de pensar con los rencores que te llevaron ciertas situaciones y que puedas comenzar a mirar de la manera en que ve Dios. Amén. Te invitamos a que te pongas de pie. ¿Quieres orar? ¿Oras? Es muy importante en este momento que seas muy sincero, muy sincera con vos misma, con vos mismo. Y que pienses que el ciego, obviamente en esa situación y en ese momento en que no veía nada, ¿no? Solamente escuchaba. Él sabía que le podían escupir. O sea, el siguiente instante, después de escuchar el sonido del escupitajo, digamos, era sentir la saliva. Y sin embargo, sus ojos recobraron la vista. Y ese sonido fue diferente esta vez. Y se trató de un milagro. Entonces te invito a que cierres tus ojos, a que hables con el Señor, a que le pidas, le preguntes, ¿qué cosas hay de las que ya me quise olvidar y de las que sin darme cuenta siguen afectándome a mí, a las personas que me rodean? Porque quizás no amo como debería amar, porque hay cosas que
que están ahí metidas y que me hace que hace que desconfíe, que hace que no puedan crecer las relaciones, las amistades ni siquiera, porque en algún momento alguien me falló y decidí cerrar mi corazón para siempre. Que doy con límites porque sé que tengo que cuidar mi corazón. Y está bien, la Biblia dice: sobre toda cosa guardada, guarda tu corazón. Pero en esta noche Él quiere sanar. El Señor quiere sanar tu corazón. Que lo tenés bien guardado, sí, pero Él hizo al hombre y a la mujer porque Él consideraba que era bueno que existieran las amistades, los matrimonios, las familias. No hizo solamente al hombre y a la mujer como para dejar un modelo. Y la vida se trata de crear buenas amistades, buenas relaciones, excelentes familias. Todo lo que tengas que solucionar, esta es la noche, este es el lugar. Decirle: Señor, acá está mi corazón. Necesito de una vez y para siempre ser libre de esto que oprime mi mente, mis pensamientos, que no me permiten avanzar, para ya no orar por las cosas cotidianas solamente, Señor, sino para que pueda mirar hacia el futuro, hacia eso excelente que tenés para mí. Señor, en el nombre de Jesús, te entrego cada corazón, cada persona que está en este lugar. Espíritu Santo, sos bueno, sos bueno, sos bueno. Y no solamente estás en mi corazón, sino en el corazón de cada persona en este lugar. De aquellos que abrieron sus vidas, sus corazones, Señor, y pueden sentirte real. Entonces, te corresponde a vos esta parte, Señor. Que puedas entrar a la mente de cada persona, que puedas traer, Señor, situaciones, momentos, ruidos, silencios. Vos sabés cómo hacerlo, Señor. Espíritu Santo, sos tan respetuoso también que vas a llegar y vas a tocar el corazón de aquel que te permita. Reprendo todo plan del enemigo, todo espíritu de las tinieblas, Señor, toda voz del infierno, Señor, que trae sentimientos de culpa. Espíritu Santo, porque no siempre fuimos culpables de todo lo que pasó, Señor. Pero entendemos que hoy es el momento, Señor, para poder ser libres. Que el altar es símbolo, Señor, de la cruz donde llevaste nuestras enfermedades y nuestros pecados también. Señor, en el nombre de Jesús, te entrego toda situación, Señor, de violencia, toda situación, Señor, de robo. Señor, cada cosa, Señor, que podés hacer en la vida de las personas. Que tu Espíritu Santo pueda entrar en lo más profundo, Señor. Es tu gracia, Señor, la que trae paz a nuestras vidas. Es tu gracia, Señor, la que trae redención. Y redención significa, Señor, poder perdonar no solamente la situación, Señor, sino perdonarnos a nosotros mismos. Señor, estuviste en cada situación, estuviste en cada detalle, estuviste en cada momento en la vida de cada persona en esta noche, Señor. Fíjate y mira los corazones de aquellos que se sienten, Señor, que necesitan perdón, aquellos que necesitan perdonar. Espíritu Santo, es el poder y la autoridad, la de tu Espíritu Santo, la que recorre cada, Señor, cada banco. Es tu Espíritu Santo el que recorre cada lugar. Espíritu Santo, entra en cada lugar, Señor, en cada momento, Señor, de las personas. Aquellos que bloquean su mente, Señor, en esta noche, sean libres, Señor, para poder ser libres en el nombre de Jesús. Así como un día, Señor, usaste la vida de otras personas para que pueda recibir libertad, Señor. Y hoy estoy parada, Señor, en este lugar con la autoridad de Cristo, con la que me diste, Señor, aquel día, Señor, en que me hiciste libre. Señor, en el nombre
nombre de Jesús, rompo, Señor, con toda maldición del enemigo, con todo pensamiento, Señor, que lleva cautivo, Señor, al infierno a muchos, Señor, de los que están en este lugar. Espíritu Santo, yo creo en el Dios de lo imposible, en el Dios que multiplica panes y peces, pero también en el Dios que trajo perdón, Señor, en el nombre de Jesús. Espíritu Santo, yo te doy gracias, Señor, porque así como sacaste, Señor, a este hombre de un lugar, Señor, incierto, donde mendigaba solamente, donde era despreciado, Señor, en esta noche cada uno de aquel que quiera ser libre, Señor, puede ser libre y tener nuevas herramientas, Señor, para salir adelante, porque sos el Dios que todo lo puede, porque trajiste, Señor, sanidad a nuestras vidas y porque tenés planes de bien para nosotros, en el nombre poderoso de Jesús. Amén. Amén, Jesús. Espíritu Santo, gracias. Sé que Amén, Jesús.